Ине Отечествань войнась кадсь эскелькс эрьва кудораськесэнть. Стакачитнень печтясть аволь ансяк откертне, ушмантнэ, передовойсэ истя жо ломатне, конатне малавгадсть изнямонть тылсэ. Покш Березникбуень эрзянь Найман велень эрицясь Николаева Мария Тарасовна вастызе Ине Отечествань войнанть кавксо иесэ. Стака ледстнематне те шкас превсэнзэ. Шумбрачи, Мария Тарасовна! Шумбрачи! Мария Тарасовна, паряк ледстясынек вишка порань, кодат ледстнемат кадовсть неть стака шкатнестэ? Найманс чачинек, эринек только лия таркасо бута, мекев таго тей. И Найманс венчень и больше кода кязиндук, и так и найманса всю жизнь ванерян. Вай, сетне уже кортана Ленаниньдяк ял ёвтнесынь. Пек стака ульнесь те война ремась. Минь явинек тосо дедань бабань эйстэ колмо брат ульнесть, только туинек и войнась начал. Минь эринек квартирасо, дедань сестрань кедьсэ. Кудо вишенька, удомсакосо, якшамо пек уш ульнесь. Пек срадайнек. Пиштя ладома арась. Семиянок ламоненек ульнинек, сисемненек. Тетям кавксыця, тетям-авам, десять человек. Эринек дружно, мирно. Ине Отечествань войнась совась тынк кудоскак. Ледстядо тынк тетянк, кода минь содатанок, тусь фронтс. Зярдо те ульнесь? Тетям почти пять лет войнасыль. Войнась лоткась еще Дальний Восток зайнить. Вот. А кода тетянк лемезэ и косо Тарас сон воевась? лемезэ. Тетям германской войнасыть. Тивана. Второй кона ульнесь. А отчествозо кода? Иваныч. Тарас Тарас, Иваныч. Тарас Иваныч. А зярдо сразу войнась ушодовсь ды саизь сонзэ, да? Сон войнась только начал, и сонзэ саизь, саизь как Саранский теняс. На учебку. Вроде армия вязи зайня, как на учебу. И туак про жизнь передовой. Зяро эйкакшт кадовсть аванк лавтовонть лангс ды кода удалась печтямс неть стака шкатнень? Ниленинек аванень гадуинек и квартирасо сыритяйтель мартонок. Только марш богатстванок ульнесь. Кода марш теште арциде? Маршонть аштек ёвтнесан. Карчкат чуватана. Маршить яжасызь. Прямо мельницасы яжасть эйсэст. Истят кшить пидить. Ван истяшкат теняк крокус, истят цярист. Истямо кшиди ярсынек. Аська не ансыть истя народыть. Ней магазинтнэ эрьва мезть улить, а сестэ мезеяк арасель. Ярмарка ломанть улизэ, а мезе рамамс ульнесь. Вот кодамо трудный шкась ульнесь. Ютась се шкасяк. Мон зяро первой ветемезде кудыть монь шесть летом так арасель, мейле шесть чокшня туда монь ветемесь. Сестренкам ульнесь и братом, это старший. Вот. Пек стака школа яксинек, кода первый класс молинь, неть вана минек те школась, те изень те старший брат вана кода четвертый класс, что ли, мольсь. Сынст весе минекак алов истят кельть. Война ремастыть. Отапливали ведь пенькса, пенькне тазинань вирца, эли тосо гарт метяна, молния тона бокаса. Се гартынть вирцта ускильтя лишмиса и букаса. Вот, а уж ведь пек трудно ульнесь. Молят чернилат кельме, зепезат, мало сяри никак минь. Тосо сядить песэ. Пока мольтяна, парта экшсозат и чернилат зепезат кельмуш. Пек уж якшам года ульнесь, военной ремать. Вот. Аванок роботасть ойсэ вадря лишмить. Чаунзав молить зёрна ускить семеной, одовзить. Так зёрна ускить велив, семенать полавтсть. Ну, все равно паксятнень эйсэ Сор арасель, весе вадрясто ульнесь. Вот. Роботась народось бесплатно. Трудодень. Мон так еще трудодня ды роботынь. Вот цела чи роботат, лиясто путыть трудодня, лиясто соткат путыть только. Пек стака ульнесь временась. Ярмак эзь панд, не эрям, жизнесь только эрямо кши ули, магазинсо совак эрьва мезе ули. Весе удовольствие, а сестэ не дай бог. Метра материя а косто рамамс ульнесь. Вот кодамо стака ульнесь. Тоже сисем нинок ульнинек. Ох, авакай. Мария Тарасовна, ледстинк, кода вастынк ине изнямонть ды кода тетянк сась фронтсто? Тетянок войнасто сась, ну вот тетянь кецяринек. И кармась Восточной Пруссияв вербовамо. Ну, тетям вербовась, аванень эзь ёвта. Ну, туима сентябрясто. Модамартне апак тарга ульнесть. Таргамат эряви мартонок саемс 50 пудов займа. Минь таргинек конец августа. А уж сентября, мон стувтыя числать, вот сеня С первой, что ли, туинек, аволь первого, конце августа минь туинек. 7 суток тов молинек телячей вагонсо. Минек трехнедельной девочканок ульнесь, тейтерьканок новорожденной. Вот се эйкакшонть авань марто пелёнкатнеде вана перьканок карксасынек, муськсызь остановкасо. Лотки поездэсь знярц ашти, лиясто сутка ашти. Истя Пруссияв молинек. Молинек, правда, квартира тенек макссть. Вот. 3 года 8 месяцев тосо эринек. И аванень климатэсь эзь ладя. Ламо кулось женщинат. Вана тосо и Мордовиянь ульнесть, и Сталинградсто якасть, и тенек кода эштё лемезэ. Ламо пек мокшотне ульнесть. Ну, тетям паро, 3 года 8 месяцев эринек, адядо велев. Вот мейле сруб промартельсэ чачсь. Тетям мерсь, давайте строямо аламошка ярмак тосо бути ускинек. Сюрот тосо доволь, кайсь, вана кудонь зэртьсэ. Война тоже, наверное, эзизь видне, урожаесь вадряль. Зимовкать кода получинек, кудо прясо ульнесь минек комната, се комнатась пелеве ёнга. А козо каямс ульнесь. Тетям роботась, а авам и братом. А мон эйкакштонень. Вот мейле уж мон карминь роботамо. Авань кисэк монсь роботынь. Авань кудос кадсан, а мон туян роботамо. Роботась сатыть. Илядо мере, роботадо ломанесь кулы. А кулы, ван, 91 год эрян. Эрзянь Найман велень теке куросонть шабра кудосо эри Мария Николаевань оязо Зоя Беськаева. Кавто эрзянь ават ды алкуксонь откерть. Чачсть ве иестэ. Эйкакшокс весень марто вейсэ топавтсть тевть Ине Отечествань войнань тылсэ. Путсть вийть войнадо мейле раськень хозяйствань касомантень кепетемантень. Вейсэ тонавтнесть, важодсть, цидярдсть стакачитнень ды кенярдсть паронтень. Все для фронта, все для победы. Кияк не роптал. И народ эти, вот что макснить каямс 40 килограмм сивель каяма каждый кудыке. Каяма 25 штук. Алт и 150 литров ловца. Сетненек весе народось каизе. Истя помогинек. Кода вейсэнь вийсэ малавгавтсть изнямонть Ине Отечествань войнань шкане Зоя Беськаева кирди ледстнемасонзо кеместэ. Велень лия эрицятнень марто ульнесть паро нежекс передовойсэ тюриця откертненень. Войнань ушодомадо стака кулянть Зоя Ивановна вастызе Эрзянь Наймансо. Матрёна сырькаензэ марто кудоютконь тевтнень топавтомсто. Чувилинек тетка марто вейке валги женщина и ранги. Война, Минпрол как раз в этом центре. Матвеевна ёртекенят. Коймет. Война стясь, война стясь. Имень. Весе тандадынек, что за война. Весе масторонь зыянось пештизе веленть, совась эрьва кудос. Колызе Зоя Ивановнань кудораськень сэтьме эрямонтькак. Кавто лелянзо ды тетязо тусть фронтов. Эрзянь Найманонь куротне ваясть лайшемас. Аватне ильтясть цёратнень ятонь каршо тюреме. Кадовинек авань марто кавнинек. Через 3 года авам да кулось. Мон кадовинек терятак круглый. Мон заем теткам по матери. Истя, Зоя Беськаева кадовсь тетявтомо-ававтомо. Сеть шкатнеде сех виев ледстнемазо вачочись. Кенярдсть эрьва тикшинентень, кшинь эрьва паморькскентень. Весе пандо прява тикшинек, ягодат, умравт весе сайнек. Леграйга кал кунчиник бабанок. Ухаямби тоже алтулги тенетер чоптень. Пек уж стакаль зилитнини. Стиритник, одна школа, стиритник кулось. Кона скалы стуниси туэ школа, а кона арасель таргиди ламо кулось. Весе понясы. А вот не меня денег. Истя муны жабак споранок. Стака важодеманть 9 иесэ Зоя явсь покштнень марто вейкетьстэ. Кандсь войнань эйкакшонь а шожда канстонть апак пеняця. Лия ки арасель. Пек тонавтнемс хочется, но не пришлось. Колхоз уж 9 лет кочкама, просань кочкама, вот и мне. И колос кочкелинек. Ванну нуить, а кадили колос. Се колотнень вукшкас кочкас и козяк вякусаскаясить и писо машина лусксись. Роботы не кичтя. Урожай не вадря тунис. Колхозонок покш кавто тенятайснодок, велина кавто колхоз. Одги, Мивантьевна ренкот, одги четюнис богатый. И активитет моданды беретель, сетне берен старес. Ине Отечествань война ниле стака иеть. Изнямонь тундо. Тетязо ютась Берлин видьс ды велявтсь тиринь Эрзянь Найманс. Эрямось кармась паролгадомо. Зоя Ивановна поладызе важодеманзо велень хозяйствасо. Лиссь мирденень, конанть марто кастсть-трясть кото эйкакшт. Апак вано весе стакачитнень лангс свал бажась неемс эрямонь ансяк валдо ёнкстнэнь. Теи тень неень шкас. Течияк Зоя Беськаева весе юткошканзо алты кудоютконь тевтненень. Эрямонзо перть тонадовсь а аштемс важодемавтомо. Пек стака, пек стака. Ну, Бог ее все это преодолели. Якан он, кудосак, озадаштян, ловнан, кино ванан. Но того роботы. Не так аппетитным на квадре ярцан. Мядин косыре Вот только не ман пильтник кумаша все равно якан, лисян, якан. Спасибо Богу. Кода жо ванстомс рунгонь шумбрачинть ды оймень кемечинть сырнень иетнесэ важодемс ды аштемс паро невтемакс од ломантнень туртовгак. Минь кевкстинек Зоя Беськаевань салавачинзэ. Эрямс эряви. Эряви роботамс. Главное, а симемс. Нужно работать. Работ, как Ленин сказал, учиться, а я так скажу, работать, работать и работать. Когда работаешь, тогда все будет. Вот живем он, колмей как тренинг терятат. И элемедин кулератанована. Талны Зоя Беськаевань седеезэ неень шкань откертнень кис, конатне течи идить масторонок специальной военной операциясо. Кода 80 иеде икелеяк, кеми изнямос ды учи ушмантнэнь кудов. Победа бойка. Ознатано, что за победу Кирилл марто. Пек молимся, чтобы десят куда ван откинулся. Куда только дядянок, братанок, тетянок чаусь. Не те вяси нучка, куда чуракать. За победу вяси тут служама. Тедеде Зоя Беськаева тешкстынзе 91 иензэ. Сияжар куронок пельде ёвтатано Зоя Ивановнанень поздоровт. Арсетяно кеме шумбрачи, кувака ды сэтьме эрямо. Вай мон лиси. Году, наверное, 14 роботам карминь. А ме косо роботыде, мезе теить? Косо вона, полеводческая бригада. Везде. Ну, ими панилимизь. Чапкат мертяна. Кода меремс, азан кода мереть. Ван пултын сюлмасынек. И стяфнисынек. Варакатне сяврдились. Известно, раз 14 лет тяник унесть. Ну или нек. Тарваса. Урожаясь вадря, и вяси народось пурнылись. Тарвасса. И пелема сэлейдельть. Вот. Ну, а кадыльть. Ней вана везде бурьян кассь, сестэ бурьян столба коретнэньгак весть чувнылинек. Колхоз ульнесь, ван колхозтнэнь эйсэ спасибо. Вети стадат что ли ульнесть, только скалынь, ревень. Вот кода. Минек как найманы сеть пешксе ульнесть. Молодежи строясть, кудот. Весе теске эриксэльть. Ну, арась, роботать арасть. Туят. Марья Тарасовна, а зяро иесэ лисиде мирденень, пачтядо кудораськеденть, конатанть те, конатантень эрямо максыде тынсь? Мирдем роботась плотничной бригадасо бригадирокс. А лемезэ кода ульнесь? А? Лемезэ кода ульнесь? Коля Николай Кузьмич ульнесь. Мирдем армиясо служась на 3 года мондень покш ульнесь. Ну, вадря ломанесь, спасибо. Вот. Ну, вот что кулось тоже. 53-й год тензэ, да, аволь, монень 53-й ульнесь, сонензэ 55 лет ульнесь. Шестой, шестезэ топодсь. Сон уж кулокшнось декабрясто. Тоже вана. Стака сталмось, наверное. Вана кудо строенек. Кавненек вирев молеленек. Оно зяро шкат бревнатне Лиза ланга кепедилинек роспуск. Вот азе вана и кепедевтить вана женщинатнень, а кепедиве. А минь кепедилинек кавненек. Кода сон лишмить ведь истямо. Трудностенек покш ульнесь. Ну, спасибо. Эйкакшом весе превейть, а мерян весь уважает эйсэм несмотря тень 90 лет. Как считает, кода меремс, од ломань. Вот. Свеклат по 50 соток тенек онкстэльть. Сетнень весе теилинек. Карточкат таргилинек, картошкат. По гектару. Весе таргилинек. Мушка сюлмилинек. Тоже по гектару. Часть ваявтылинек эйстэст, она эрькс. А часть истя кадсылинек. Сдавали. Колхозной эрясть, эсест средствасо, скотина трясть, скотинатнень максылизь народной копейкат пандыльть. Сестэ копейкат ведь ульнесть ярмактне. Мария Тарасовна, мезе бу тынь ёвтавлиде неень шкань од ломантненень, кода эряви эрямс ванстомга ёжонть, ванстомга рунгонть, парсте вана 90 иес? Эзинь ванст. Роботань и роботань. Кода вана пильгем синдия, и больше все. Ней вана оймсян, третий год. Спасибо, урьвасяк вадря, цёрамдак мерян вадрят. Вот. И содамосяк вадря понгсь. Сонзэяк эйкакшонзо превейть. Шкась пек трудный ульнесь. Ну, весе пережили. Вачо эзинек аште. Вадрясто беряньстэ эрят. Покш сюкпря мельстуиця ёвтнеманть кис. Шумбрачи тенк. Спасибо.